Blung hlâo kâo bơni kơ Ơi Adai, kâo bơni kơ abih bang kơ met nong ayŏng adơi, kơ rĭm plơi pla. Kiăng ta hmư̆ boh hiăp năng ai ñu abih bang kơ ƀing ta hmư̆ boh hiăp hră Ơi Adai ñu čih pioh kơ ƀing ta. Ƀu djơ̆ kâo thơi anai pơtô kơ ƀing ta ôh. Yêsu jing thơi anai pơtô brơi kâo, wơ̆t pơčrâo brơi kơ abih bang ană plơi pla, ană Jrai ƀai ƀing ta. Kiăng ƀing ta thâo hluh rơđah hai hông ƀơi anăp Ơi Adai, ƀơi hră ñu anai. Hră Ơi Adai čih čoh brơi ƀing ta mơ̆ng Ơi Adai, brơi Yêsu jing Khua Yang čoh brơi ta amăng hơdrăm hră anai. Hlơi Yêsu, kâo ră kơ ƀing ta čơdơ̆ng mơ̆ng phŭn. Mơ̆ng phŭn hlâo đưm. Hră Ơi Adai, yua Ơi Adai brơi Yêsu jing hlơi? Mi. Mi jing Yêsu. Ñu in brơi ƀing ta hră. Ană Jrai ƀai ta, mi ngă brơi ta hră. Tui anŭn ƀing ta hmư̆ laih hră anai Ơi Adai. Mi ƀuh Ơi Adai, mi thâo Ơi Adai, ñu ngă brơi hră, mi in brơi ta. Čơdơ̆ng mơ̆ng phŭn hlâo đưm. Mai Srong, Mai Kô, Ơi Lăng, Ơi Hol, Ơi Bruce. Ta ƀuh lĕ, hlơi pơtô ta ñu rai ñu ngă brơi hră anai? Mi. Mi ngă brơi ta hră anai. Ană Jrai ƀai ta. Ơ ƀuh, ơ ƀuh lĕ pap krăp čăk weh anai. Yua čơdơ̆ng mơ̆ng phŭn Ơi Adai jing Jrai ƀai ta pơgao čăk weh. Mi ngă brơi hră ta. Tai ti hlâo đưm mi rai pơ ta anai. Ñu pha pơ ta ngă hăng phao. Lŏ bral ngal čăk weh. Pơpiă lăng pơdjai tơdruă či thâo ngă hlăk hlăk đưm, ƀu djơ̆ ƀu hmâo, hmâo khua. Ta hmâo khua mă mă, ăt dŏ djai anai rai. Čuh, mi ñu thâo laih, ană Jrai ƀai, dơ̆ng mơ̆ng phŭn, či ĕp hră Hêbrơ, pơtô kơ ih hlâo laih. Anai kơ ih pơtô dơ̆ng ta, kơ ih ngă pơtô, ngă khua čang yang, ƀing ngă mục sư, wơ̆t pơ Mi, wơ̆t pơ plơi. Kơ ih thâo laih anŭn, yua tơnap hluh. Anai ta lăng, ta lăng lĕ laih hră anai. Pêtrôs, ding kơna Yêsu, 12 čô ding kơna Yêsu ruah kơ ñu. Kiăng laĭ mi ruah kơ abih bang lŏn čar 12 boh čar. Mi ruah kơ ding kơna ñu. Tui anŭn ƀing ta thâo krăn. Anai kâo pơblang lĕ ƀing ta. Ta ĕp hrŏm hơbĭt, pŏk hrŏm hơbĭt amăng hră Ơi Adai ñu čih. Yêsu ñu čih. Ơi Adai ñu pioh brơi jing mi ñu pơkra ta hră anai. Hră Mathiơ. Ta lăng hră Mathiơ. Hră Mathiơ črăn 26. Ta lăng mơ̆ng jơlan 31 tơl 35, boh ñu. Tui anŭn ta lăng hrŏm hơbĭt hăng kâo. Čang ƀing ta thâo hluh laih anai. Tui anŭn hlâo čang sem ĕp amăng hơdrăm hră. Kâo čoh mơ̆ng iâu laĭ kơ ƀing ta čang ta thâo hmư̆ rơđah. Ngă tui boh hiăp Ơi Adai čang. Kâo bơni ƀơi anăp Ih Khua Yang, Ih bŏ tơlơi khăp tơlơi pap. Ih djru kâo wơ̆t rĭm čô gơmơi, Ih thâo krăn ană Jrai ƀai gơmơi mơnuih gŭ dŭ ƀah. Ih ruah čơdơ̆ng mơ̆ng phŭn, kŏn thâo hluh lơi. Ih pap brơi čơdơ̆ng mơ̆ng anai pơ anăp. Ih pơdơ̆ng đĭ hăng tơlơi kơtang, tơlơi rơgơi, tơlơi khĭn gơmơi, čang hmâo tơlơi kơhnâo. Pơblah gơmơi amăng hră Ih čih brơi čoh gơmơi. Hră Ih čih brơi ƀu hmâo pơdjai mơnuih dơ̆ng tah. Hăng tơlơi khăp amăng hơdrăm hră, blah mơ̆ng boh hiăp čang kơjăp pran jua, ba hăng tơlơi khĭn, tơlơi kơtang, pơdơ̆ng đĭ mơ̆ng anai pơ anăp, hăng tơlơi dưi, tơlơi mơyang mơ̆ng Ih pô pha brơi. Kâo bơni hơơč ƀơi anăp Ih, tơdah yang sat tăn, găn brung wơ̆t tơlơi mĭn tơlơi hluh gơmơi. Hăng anăn Ih pô dưi ƀuh đĕ yang sat. Brơi gơmơi rơbat hăng tơlơi tơpă kơtang, tơlơi rơgơi mơ̆ng Ih pha brơi, tơlơi kơhnâo pơtô blang, djơ̆ amăng hơdrăm hră Ih čang abih bang rĭm čô gơmơi. Mă tŏ hăng tơlơi dưi mơ̆ng Ih pô tơlơi mơyang. Kâo bơni hơơč ƀơi anăp Ih, kâo jao pô rĭm čô gơmơi, čang hmư̆ boh hiăp Ih kâo jao, hăng anăn Ih pô Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Tui anŭn ta hmư̆ amăng hơdrăm hră kâo čang pơblang lĕ lah, tơlơi čun kơ ƀing ta, kâo đŏk brơi kơ ƀing ta. Akŏ ñu boh hiăp pơthâo hlâo kơ Pêtrôs čih hơngah Yêsu, akŏ ñu. Ñu hiăp hlâo brơi mơ̆ ding kơna ñu, Pêtrôs čih hơngah kơ Yêsu. Ƀing ta hmư̆ laih anai. 31 kơ đŏk ƀing ta. Yêsu laĭ tui anai: Mlam anai abih ƀing gih čih rơngiă kơ tơlơi đaŏ yua kơ Kâo. Kar hăng hmâo čih laih: Kâo či taih pơdjai pô wai triu, ƀing triu či čơlah đuaĭ bru bra. Tui anŭn ƀing ta hmư̆ laih laih anai. Laih Yêsu taih kơ ƀing ta, taih pô wai triu. Ƀing ană yua tơlơi đaŏ, lăm anai kâo čang taih ƀing đaŏ, ƀing ta čơlah lu bra dêh, ƀing ta huĭ wơ̆t. Ƀing ta rơngiă tơlơi đaŏ lĕ. Tơlơi taih kơ ƀing ta. Čang laĭ hưn anai Yêsu jing lĕ Mi taih kơ ƀing ta. Kâo blang ƀing gih čang thâo lu đai. Kâo nao pơ Mi, kâo dŏ pơ Mi, kâo thâo kâo ƀuh. Mi taih kơ ƀing ta. Ñu ƀu brơi ôh ană Jrai ƀai ta ñă hăng thâo. Ñu brơi ta thâo hăng hră anai. Čang kơ ta kơdơ̆ng đĭ yang sat, hăng tơlơi dưi, kơ ƀu lăng lĕ. Anai, Yêsu taih ƀing ta, Mi taih kơ ƀing ta. Taih ƀing pô wai triu. Hlơi pô wai triu? Ƀing ngă bruă sang Ơi Adai, ƀing ngă mục sư pơtô anŭn, ñu taih kơ ƀing anŭn. Bra rơngal lu bra Satan čă kĕ ñu. Hlơi Satan? Yuan čă kĕ kơ ƀing ta. Ta đaŏ Ơi Adai. Ƀing pơtô. Či ƀuh wĭ, kâo laĭ ƀing ta hlâo anai. Mă pheo anai. Ngă bruă kơ rĕ, wơ̆ng. Ñu bruă sang Ơi Adai lah kâo laĭ. Kâo laĭ či tơ̆ng mơ̆ng Việt Nam mă. Kâo hmâo ña rĭ lah kâo dưi ñŭk. Kâo taih. Kâo laĭ kâo dưi gah iao, eng gah iao. Či ƀu ngŏ ôh. Tơ̆ng gah nuă. Kâo dưi yŏng krah tơ̆ng taih či. Anŭn anai, mă ta ong glông pô huên dih. Taih mă pheo pô huên, bru bra phara čơlah đĕ. Ƀơ̆ng pô wai triu soh čơlah đĕ ƀĭ. Tal kơmai yŭk mă tuih đĕ blah kơsong. Đĕ lăng laĭ, đĕ lăng laĭ ta mui. Ƀuh. Yua huĭ lĕ. Huĭ. Yang sat huĭ Yuan anai. Ta tơlơi đĕ ƀơ̆ dơ̆ng. Mi ngă brơi ta phao, yua ta. Ta ngă brơi phao ta pơblah. Ơ, djai rơgŏn, kơ Jrai ta hĕt. Đĕ, đĕ, piăk, tiêm anai. Mi ngă kơ ta hră, brơi ta pơblah. Hăng hră. Anŭn kâo dŏ lĕ dŏ. Čang ƀing ta hluh lĕ. Kâo ƀing ñu pơdjai lĕ, taih pơdjai pô wai triu. Čơlah bru bra đĕ, Satan čă kĕ ñu. Lăng lan 12, samơ̆ giŏng kơ kâo hơdip glaĭ, kâo či nao hlâo kơ ƀing gih, pơ tơring Galilê. Pơ kơ tơring Galilê. Yêsu laĭ hlâo, giŏng ñu taih ñu giŏng ñu nao pơ tơring Galilê, pơ Kampuchia dih. Mi wơ̆t nao pơ Kampuchia. Tơdah čang ta hluh kơ ruai ƀing gih anai. Kâo ƀu huĭ ôh. Či thâo Mi dih, ăt Mi mơ̆ huĭ mă met. Ƀu huĭ yua Jrai ta ƀu ƀuh jơ̆ng thâo mă djai lăng lăk năng tŏk ta. Hăng boh hiăp Ơi Adai. Tơdah kâo ƀu ruai ƀing ta yua anai, čang ƀing ta hluh rơdai. Anăm huĭ Yuan ƀing ta. Hăng boh hiăp tơlơi Ơi Adai. Tơdah kâo lăng lĕ, čang lăng lĕ hăng bit hră. Gah ala jơlan. Pêtrôs pơhaih tui anai. Wơ̆t gih ƀing gơñu lui kơ tơlơi đaŏ yua kơ ih, ăt kâo ƀu lui đaŏ yua kơ ih ôh. Pêtrôs ƀuăn abih bang. Pêtrôs khĭn lah. Ñu ƀuăn lah anŭn. Yêsu thâo lĕ. Čang laĭ Mi thâo lĕ. Djơ̆ ta anai. Abih bang ƀing khua ngă yang anai pơtô. Hăng ngă koh lĕ. Mi ƀu thâo yơh. Mi ƀu thâo Jrai ta. Ñu brơi brơi hăng phao anai. Yua ƀu hăng phao ta anai. Kâo iâu wơ̆t mơ̆ng ta mơ̆ng plơi kơ. Hră prŏng anai ƀing mơčin. Hră anai met anŭn ka anŭn tơ. Hră adoh đơlen ta pơnah. Tơdŭk, tơdŭk. Tơdang kâo ruai kơ ƀing gih hlâo mơ̆. Ta pơblah anai. Tơdang ta lăng hră Pêtrôs dŏ ngă. Yua Pêtrôs lĕ Pêtrôs. Ƀing ngă bruă khua sang yang pơtô anai, mục sư anai. Hăng ngă koh wĭt anai bru bra. Satan taih anai. Lĕ Satan Yuan taih ta lah. Ta đĕ pơ Mi nao. Mi čang ƀu thâo, Mi hlâo. Tơdang kâo laĭ kơ ƀing gih. Ta lăng lăng. 34, Yêsu laĭ, kâo laĭ hăng kơ ƀing ih tơpă biă mă, sĭt mlam anai. Kâo hmư̆ rơnŭk tơčô či ih hơngah kâo klâo wơ̆t. Tơdang Yêsu laĭ, Mi laĭ wơ̆t, ơ tha sang yang ƀing ngă pơtô. Ƀing gih huĭ ƀlŏr, yua kơ ih ƀlŏr ñim lĕ, ƀu huĭ lĕ bru bra, Satan kĕ anai, Yuan ƀu taih yơh pô ta lĕ ƀlŏr anai. Ta ngă bruă sang Ơi Adai ƀlŏr anai, Yuan čă taih lu li ta. Tơdang ƀing ta huĭ bru bra, hơngah ƀu. Tơdang ƀing pô pơtô, ƀing Pêtrôs ñu hơngah, ñu laĭ, ñu laĭ. Ñu laĭ, yê Pêtrôs laĭ lĕ, Yêsu djai. Yêsu djai, ñu laĭ. Ih djai, kâo duh čĕ, kâo čĕ kơ ih. Tal tui hơngah ƀu Yêsu thâo, Mi thâo, ƀing ta. Lu ană mơnuih či hơngah lĕ. Pêtrôs laĭ, wơ̆t kâo či djai hăng ih, ăt kâo ƀu hơngah ih ôh. Abih ƀing ding kơna laĭ ăt tui anŭn mơ̆n. Abih bang ding kơna laĭ anŭn mơ̆n. Wơ̆t djai tŏ nô kâo tui hăng ih. Kâo ƀu hơngah ih ôh. Yêsu thâo hlâo, ƀing Mi thâo ƀing ta. Anŭn ta bơni Ơi Adai ta lăng lĕ dơ̆ng anai kơ čun ƀing ta ñu anŭn. Ĕp lĕ hră dơ̆ng, pŏk dơ̆ng. Čang ƀing ta thâo rơđah hai hông kơ ƀing ta. Tơ anŭn kâo lăng lĕ kơ ƀing ta čang ta thâo hluh rơđah. Lă hră. Ta ĕp hrŏm hơbĭt, hmâo hăng rup lĕ bĕ. Lăng hrŏm hơbĭt hăng kâo. Ta ĕp hrŏm hơbĭt. Pŏk hră Êphêsô. Ta lăng hră Êphêsô. Črăn 6. Hră Êphêsô črăn 6. Mơ̆ng jơlan 11 tơl jơlan 20. Tơ anŭn kâo đŏk ƀing ta, ta hmư̆ lĕ anai, akŏ ñu. Mă abih ƀing gơnam pơblah Ơi Adai brơi, mă tŏ gơnam pơblah Ơi Adai brơi. Phao ta ƀu hmâo phao ta hăng đơlen hăng rup phao. Ƀơi mơčih dơ̆ng ta, phao ta hăng boh hiăp, mơ̆ng hră anai ñu pơtă brơi ƀing ta. Ƀing ta hmư̆ kâo đŏk brơi ƀing ta hmư̆. Lă hră Êphêsô anai. Akŏ ñu dram gơnam pơblah kơ phung kơ ƀing đaŏ. Tơ anŭn ta hmư̆ lĕ, akŏ ñu. Kâo đŏk jơlan 10. Jơlan 10. Anŭn yơh brơi kơ ƀing gih. Jơlan 10 tơl truh pơ yua ƀu hmâo lăng gih. Ñu gơnam ta ƀu rơđah čăk lah, ta pơñai ƀing gih. Lăng lĕ mă ñen, akŏ ñu dram gơnam pơblah kơ phung ƀing đaŏ. Mơ̆ng 11, mơ̆ng 10, jơlan 10 wơ̆t. Tơl 20. Tơ anŭn ƀĭt pơđŏk ƀing ta. Anŭn yơh brơi kơ ƀing gih jing kơtang amăng kơ tơlơi pơgop hơbĭt hăng Khua Yang. Laih anŭn anăm tơlơi kơtang mơyang. Tơlơi kơtang kơnang kơ tơlơi mơyang yơh. Ta pơtăng đĭ, tơ anŭn ta hmư̆ lĕ, amăng hră ñu lĕ, pơtăng đĭ amăng kơ tơlơi pơgop hơbĭt hăng Khua Yang, pơtăng đĭ hăng tơlơi pơgop hăng Khua Yang tơlơi dưi kơ ƀing ta, mơyang, mơyang, hăng yang tơlơi dưi, ta ƀu hmâo lĕ hăng ană mơnuih ôh. Tơlơi mơyang, yang ih thâo ƀuh ƀu, Ơi Adai jing ƀing ta, hăng yang, mi ñu pơkra kơ ƀing ta, hăng tơlơi mơyang, ta đaŏ Ơi Adai. Tơ anŭn ñu laĭ hăng tơlơi mơyang. Laih tơlơi kơtang mơ̆ng tơlơi mơyang. Hăng tơlơi kơtang, tơlơi yang ñu thâo tŭ tŭ. Tơlơi mơyang, tơlơi kơtang, tơlơi khĭn ƀu huĭ ôh. Lŏn tơnah ană mơnuih. Tơ anŭn ñu laĭ, tơlơi kơtang, tơlơi mơyang ñu. Tơ anŭn ta lăng lăng 11. Mă yua abih bang gơnam pơblah Ơi Adai brơi, kiăng kơ ƀing gih dưi pơtăng glaĭ hăng khul tơlơi mơyang sat plô plĕč. Tơ anŭn ta dưi pơtăng đĭ yang sat plô plĕč kơ ƀing ta. Hlơi yang sat Yuan plô plĕč kơ ƀing ta. Anăm ƀing ta huĭ ƀing ta. Ta mă yua gơnam pơblah Ơi Adai brơi, mơ̆ng Ơi Adai brơi ta pơblah, mơ̆ng boh hiăp, mơ̆ng hră anai. Ƀu huĭ Yuan ôh. Plơi pơta, lŏn pơta, tơnah pơta. Ta hrih pơjing Ơi Adai pơjing. Anăm huĭ kơ ñu ta. Tơ anŭn kâo mă bruă Yuan plô plĕč kơ ƀing ta. Hiư̆m ta huĭ, yua hră Ơi Adai čih, mi ră hlâo ta ƀu brơi ta pơblah hăng tơlơi sŏl đaŏ kơ tuang pơdjai mơnuih ôh. Blah hăng boh hiăp, hăng tơlơi đaŏ, tơlơi dưi, ñu ngă kơ ta rup anai. Anai kâo đŏk anai dơ̆ng čang ƀing ta hluh lĕ anai. Lăn 11 anai lăn 12. Yua kơ ƀing ta ƀu pơblah glaĭ hăng kơ ƀing ană mơnuih ôh. Samơ̆ ƀing ta pơblah hăng kơ tơlơi hăng khul kơtang mơyang soh sat. Pơ anih hông hang adai hăng kơ tơlơi dưi, kơ tơlơi mơyang laih anŭn, kơ tơlơi mơyang kơ rơnŭk kơnăm pơmŏt anai. Rơnŭk kơnăm pơmŏt, hlơi kơnăm pơmŏt, ƀing soh sat, yang sat wơ̆t Jrai wơ̆t Yuan. Ñu tui ƀing soh sat anŭn. Ta pơblah kơnăm pơmŏt ƀing ñu ƀu đaŏ. Tơl ta pơblah hăng tơlơi đaŏ tơlơi mơyang. Hlơi ngă brơi ta pơkra ta, thâo ta pơblah anai. Ta ƀuh lĕ ñu pơtă brơi ta lĕ. Ơ yua ƀing ta pơhiăp, hăng kâo pơblang, anŭn ta pơblang lah hră Ơi Adai, kâo nao kơ Mi, kâo ƀuh kâo pơblang lĕ. Mi tŭ rơ̆ ñu lŏ čăk ñu. Ăp lĕ hră ngă brơi hră anai. Mi ƀu brơi ta, ta hlak đưm, ta ha đưm, tal mơi kơ Mi brơi thâo em lăm đơ lơ̆ng lah, ƀai mơčing. Blah lah. Tơl pơdjai lah pơkrah lĕ tơnal, anai Mi gih ôh. Mi brơi ta hăng tơlơi đaŏ. Ta blah hăng tơlơi đaŏ anai, bơnah yang sat. Bơnah Yuan anai, hăng boh hiăp ƀing ta. Kơdơ̆ng lĕ kiăng. Tơl anŭn kâo ruai ƀing ta tui anŭn. Čang ƀing ta hluh rơđai. Anai ta lăng lan pơ ala dơ̆ng. Lan 13. Tui anŭn yơh, mă yua gơnam pơblah Ơi Adai brơi bĕ, kiăng kơ tơdah hrơi sat truh kơ ƀing gih, dưi pơtăng glaĭ hăng ayăt laih anŭn, tơl đŭt tơlơi pơblah laih anŭn, ƀing gih ăt dŏ kơjăp mơ̆n. Tơ anŭn tơl đŭt lŏn tơnah. Đŭt tơlơi pơblah tơ anai, ăt ta dŏ kơjăp mơ̆n. Tơ anŭn tơlơi đaŏ ƀing ta ta pơblah. Ayăt lĕ ayăt, ƀing yang sat Yuan anai ñu ayăt hăng ta. Tơ anŭn ta thâo lă hră anai, tơ anŭn kâo klah čun, kâo huĭ kâo mông. Tơ anŭn kâo klah čun ƀing ta lăng lĕ kâo kơan, kâo pơblah hăng lĕ ƀing ta klah čun đôč. Kiăng ƀing ta thâo hluh rơđai. Tui anŭn, ta lăng lan 14 tơ. Tui anŭn yơh dŏ kơjăp bĕ mă tơlơi sĭt kar hăng drăng, hăng drăng, jum dar kơiăng kơ ƀing gih, mă kơ tơlơi tơpă kar hăng buh ao pơsơi. Ta buh ao pơsơi, drơi jăn ta huĭ bĕ. Rơnŭk rơnua đôč ta đaŏ Ơi Adai, ta pơtăng đĭ yang sat, pơtăng đĭ hăng Yuan. Hiư̆m ta ƀing ta huĭ. Mi ngă pơta phao ta hăng boh hiăp anai. Dơ̆ng lĕ ñu plơi pơta, lŏn pơta. Ƀing ta huĭ dơ̆ng ôh nao pơ Mi. Yuan dŏ kŏ ala kơ iâu dŏ pơ Mi. Ô, ñu pơ anai. Hiư̆m ƀing ta huĭ. Tơ anŭn kâo bơni Ơi Adai čang tơ ta lăng lĕ pơ anai. Kâo đŏk lĕ dơ̆ng. Buh ao anai pơsơi lĕ klip arăng mơtô ta tơ̆k ngă han Mi. Anai kâo ngă han Mi, ƀing ta đaŏ Ơi Adai. Tơhan Mi, hlơi pô đaŏ Ơi Adai tơhan Mi, ƀu huĭ yang sat ôh, ƀu huĭ Yuan ôh, han Mi. Tơhan Mi ta buh ao, pơsơi, kruă khŏ, tơhan Mi, ta tơhan Mi. Pơtăng đĭ yang sat, han Krist, han Mi. Tơ anŭn ƀing ta yua Mi brơi ta hăng phao ta, hră Ơi Adai. Tơ anŭn kâo bơni Ơi Adai ƀing ta hmư̆ lĕ dơ̆ng. Kâo lăng lĕ lan 17, mă tŭ kơ tơlơi pơklaih kar hăng đua mŭk pơsơi laih anŭn djă kơ tơlơi Ơi Adai pơhiăp kar hăng đao gơm kơ Yang Bơngăt brơi. Hăng Yang Bơngăt Hiam brơi kơ ƀing ta ngă đaŏ hăng tơlơi đaŏ Ơi Adai, đaŏ Ơi Adai hiư̆m ta huĭ lĕ. Huĭ Yuan dơ̆ng. Ơ, Jrai. Lơ̆m anŭn kâo mă ƀuah kơ ƀing ta. Ƀing ta lĕ ta ngă lŏn tơnah anai pơkŏ, kơ lĕ mă ñu taih, ƀing taih, ƀing wai triu anai. Ƀing ta ƀlŏr, ƀing pô wai triu ƀlŏr anai. Kơ lĕ ñu taih bru bra ƀing ta. Ta brơi ta thâo anai, ta ƀlŏr pô ta ñu ƀu bra lĕ. Anai ta đaŏ wĕ. Adon lĕ tơlơi khăp, khăp anai rai dua. Tơ anŭn ta pơblah anai. Tơ anŭn ta lăng dơ̆ng, čang mă thâo hluh rơđai lĕ kâo đŏk brơi đôč. Kâo čang ƀing ta thâo. Lă anai. Mơ̆ng Ơi Adai ta ƀu sĭt ñu laĭ anai. Lan 8 dơ̆ng. Mă ngă bĕ bang kơ tơlơi anŭn hăng pran jua iâu laĭ kơtang kơ Ơi Adai. Iâu laĭ kơtang kơ Ơi Adai. Djru brơi iâu laĭ nanao, nanao, nanao. Tui hăng Yang Bơngăt Hiam. Pơtrŭt brơi yua kơ anŭn brơi kơ ƀing gih thâo răng nanao anăm tơdu ai ôh. Iâu laĭ khŏm, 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 khŏm kơ abih bang kơ ƀing mơnuih kơ Ơi Adai. Abih bang ană mơnuih ta đaŏ Ơi Adai. Iâu laĭ, iâu laĭ, iâu laĭ. Tơ anŭn ta iâu laĭ ta pĭt ta. Anai ta iâu laĭ Ơi Adai Yuan, Yuan anai pơblơi ta. Đĕt mày, mày chạy ở đâu? Ơ, bral bĕ lăng lĕ. Huĭ Yuan dơ̆ng. Ta tơhan Mi, ƀu huĭ Yuan dơ̆ng. Yua Mi brơi ta. Kâo ƀu dŏ ƀing gih ôh. Ñu ƀu ñu Mi. Lĕ in ƀơi ta hră anai. Mi. Anai kâo pơdah brơi ñu, anŏ Mi anai. Jing ƀing ñu Mi rŭng răng. Ƀuh, ƀuh anŭn pơblang. Ñu ƀu ñu. Ñu ƀu ñu Mi. Ăt Mi rŭng răng. Bơngăt kâo, kâo pơblang. Hăng tơlơi tơpă. Ƀing ta hluh kâo. Lan 20, kâo klah čun đôč, kâo huĭ mông, kâo mông. Kâo hră 20 tuč ñu wĕ. Kâo jing pô pơala kơ Ơi Adai pơkiaŏ, kâo kiăng ră ruai kơ tơlơi phrâo hiam, anŭn wơ̆t kơ ră ruai ană, ră anai. Krư̆ kơ kâo, iâu laĭ brơi kơ kâo, kiăng kơ kâo thâo pơtô hăng kơ tơlơi khĭn kar hăng kâo khŏm pơtô. Tơ anŭn ơi Pôl ñu ƀuăn pô ñu ƀuh lăng. Ñu kơnơ̆ng ñu iâu laĭ arăng krư̆ ñu tŏ, tŏ ƀu huĭ. Mơsĕ kâo kơ čă tui hră Ơi Adai kar kaĭ. Mơsĕ ơi Pôl. Ơi Pôl ƀu huĭ. Kâo anai arăng krư̆ tŏ, tŏ jing thâo arăng krư̆ kâo, kâo ƀu huĭ. Ăt kâo kơnơ̆ng kâo iâu laĭ Ơi Adai khŏm, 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 kâo khŏm pơtô ƀing gih. Kâo ră ruai dơ̆ng mơ̆ng phŭn. Tui anŭn ta bơni Ơi Adai, ƀing ta hmư̆ laih hră anai. Dŏ dơi, kâo pơdjru kơ ƀing gih, tôč luč anai wơ̆t, boh hiăp anai. Lăk ră dih, kâo ƀu anăm kơ ta. Gih ih thâo kơ pơha, kâo ruai kơ ih, amăng hră Ơi Adai čih, kơ ih kŏn thâo hluh lơi. Anai kâo pơdah ƀing gih, hăng yun anai ană mơnuih, ĕp lăk hră anai, kơnh lĕ kâo lĕ, buh grăng lĭ ta, yang ta hăng kơjăp ñă đao koh. Ƀu kĕt ñu ngă mơ̆ tơl ta ñă đao anai čă koh hŏn, boh hiăp ta anai ta koh lĕ, boh hiăp anai, boh hiăp anai. Sơl ta bring, ƀu ñăm ta bring, tơlơi soh sat ta, ta bring sơl, arăng mơ̆ tơl ta ngă han ta. Ta ngă han Mi. Kâo ră kơ ih dua wơ̆t klâo wơ̆t, kâo ngă han Mi. Kâo ră mơ̆ng čơdơ̆ng mơ̆ng kơ ih mơ̆n. Phao Mi dih brơi ta, čuh brơi lăm phao. Ai, Jrai ta pơră. Djai koh kâo hăng anai. Mi brơi ta, ta phao anai, ta pơblah dua ta. Čang ta al phao anai lah, bral ngă, ƀuh lĕ. Mă tui ñu pô ñu. Nă đă ñu pô plơi hreng anai. Nă mơi nă đă kơ hĕ, kơ hĕ. Tui su ñu đă blah kơ sŏng, mơ̆ng ơi anŭn. Kâo pơdŏp čih hĕ. Năng đă ta lĕ pơdih kơtông lĕ ngă lŏn čar. Giăm wơ̆t, giăm wơ̆t. Bel lĕ. Anai ôh, ƀing gih ƀu thâo ñă bruă sang Ơi Adai. Phao ta anai, ta pap mơ̆ng pô ta, ta pô Mi, ta bang pô Mi. Ăt Mi pap, Mi pap lah. Či ñu brơi ta phao pel ta pơdjai koh kĕ dua ta. Či thâo mơ̆n tal tih. Kơ ih ka thâo, kơ ih ka ƀuh, kâo ƀuh koh kĕ dua thâo. Ơ, bơni pap krah. Ih ña, ƀing dŏ pô Mi dŏng, nao pô Mi ƀă, dŏ ƀlŏr lĕ dŏng hŏ, lĕ pŏk, thŭng pŏk. Hŏ hăng juan. Dŏ lĕ ƀlŏr lĕ. Lŏ lĕ ƀĭ lăk kâo. Ơi Adai rŏ nua ƀing ta, čang lĕ lĕ rŏ nua. Mi hăng rŏ nua. Ñu hơl lah Yuan. Wơ̆t anai Yuan thâo pơplih, thâo huĭ Mi wơ̆t. Ta hơdơr lĕ kâo iâu, kâo tŏng đĭ kơ ih tăm brơi. Kâo iâu Jrai ta ai nanah. Sŏ ôh đĕ Yuan. Ơ, anai. Ơi Adai ƀu brơi tơlơi pơblah hăng ta. Ta pơblah hăng tơlơi pơtăng đĭ hăng tơlơi. Đă kâo hiăp hră Êphêsô anai, ta ĕp anai. Pơtăng yang sat bơnah ta hăng mơnơ̆ng phui. Ơ, mơnơ̆ng phui ñu bơnah ta. Boh hiăp anai blơ̆ng blơ̆ng. Đĭt mĕt. Mă čai adŏng. Chỗ nào mày thoát ra, mày đi, mày chạy đi. Đĕ anai pô, đĕ anai. Tơ̆ng pô ta tăng hloh anai, pô pô, pô dih Yuan, pô dih Yuan, pô dih Yuan, čăp čing rĭm čar Yuan soh ăt dŏ hrŏm. Mi pha tăng trăm kơnăm tơlơi rơgơi, tơlơi pơgrong ñu. Ñu hmâo phao, hmâo xe rĭm čar. Trung Quốc, Nhật, Thái Lan, hmâo xe, hmâo phao soh. Tơlơi dưi, tơlơi rơgơi rĭm čar, Ơi Adai hĭ či. Pô Mi brơi ƀing ta, ăt ta hmâo čar, yua Jrai ta pơgao dơ̆ng kơ, či ĕp hră Hêbrơ. Anăm ƀing gih pơkhăng kơ pran jua dơ̆ng mơ̆ng ih tha ta đưm kơ. Anŭn. 40 thŭn đĕ ƀu glai anai. Tui kơ gah Việt Minh kơ anai, tui Yuan đơr ta kơ anai. 40 thŭn anai ñu lĕ tơlơi tơnap tap tăn. Mi iâu, tơhan iâu rai. Ơ ană plơi pla, rai pha, Mi pha brơi sum đao, pha brơi soi huă, pha brơi khăn sum, pha brơi sang, pha jên, pha lui lơ̆m nŏng ƀơ̆ng huă. Hrĕl, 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 đĕ anai kâo glai glô tơnap tap kĕč kĕ. Anai bral ƀĭ, ƀu ƀĭ Yuan brơi ƀing ta. Anŭn mă ta dŏ pơ plơi pla đĕ. Ta djai yua đôč Mi bơnah ta kơnơ̆ng dŏ ƀĭ brơi dŏ čă tui Yuan. Bơnah ta kơnơ̆ng, klă ta ƀôm. Ăp ñu klă ta, klă Yuan lah Yuan brơi plô plĕč, ta ană plơi pla ta. Anai Mi ƀĭ brơi ôh blah hăng thâo. Jrai ta gao đơi. Djai lăk anai. Jing ƀu hluh. Anai blah hăng thâo ta anai. Hăng thâo ta Ơi Adai brơi. Hră Ơi Adai. Pô čang tơi. Tơi anai. Tơi pô Mi tŏ, tơi pô Mi tŏ. Hăng boh hiăp tơlơi hơdip. Bơnai kâo laĭ kâo plơi. Lĕ tăng rơh tăng kâo. Hăng boh hiăp. Ơi Adai, kâo đaŏ Ơi Adai. Kâo klĕ ƀâo arăng hă. Kâo klĕ mơ̆ arăng hă. Kâo pơdjai Yuan hă. Pơdjai Jrai hă. Pơdjai Trung Quốc, Nhật, Thái Lan, Campuchia hă. Ƀu. Kâo kơnơ̆ng kơ tơña dih sang Ơi Adai, anai hmâo sang Ơi Adai ta. Wơ̆t lĕ tơlơi khăp, wơ̆t lĕ Jrai ta đaŏ anai, lĕ Yuan, Yuan, sang Ơi Adai Yuan, anai sang Ơi Adai kâo, Mi pha ta. Wơ̆t lĕ ơ met nong ayŏng adơi. Hơdơr lĕ, mŭt lĕ kâo Mi dih, dŏ hrŏm Mơčel. Mŭt lĕ hội, kâo dŏ hăng Mi, dŏ mơ̆ng gih, nao hăng Jrai, đuaĭ kah kâo. Đĕ kâo, lĕ kâo Yuan, Yuan. Nao hăng đuaĭ Malaki, ƀu pon huĭ mơ̆n keh đĕ kâo. Nao hăng đuaĭ hăng Yuan dơ̆ng, Yuan huĭ mơ̆n, ƀuh đĕ kâo. Kâo nao dŏ lĕ ñu hăng Mi. Dơ̆ng mơ̆ng gih dua ayŏng adơi, dŏ Mi soh, jơnum Mi. Hơget anai. Saint John Baptist Church. Jơnum Mi soh. Billy Graham, abih bang Mi. Rĭm čar, rĭm thŭn anai jơnum lĕ sang Ơi Adai mơi. Ñu kâo kĕ đĕ. Ñu Mơčel dih. Ơ mă Brin, lĕ Mơčel, anăm huĭ. Ơ, brơi mă Brin, dơ̆ng đĭ. Hội Saint John, hội Baptist. Wơ̆t lĕ anai kĕ hăng Mơčel, kĕ hăng Mi, hăng Mi pơ anŭn. Mi jing phŭn kơƀâo, hăng tơlơi sĭt anai. Tơl kơ ta pơhiăp hăng ƀu hluh ôh. Mi phŭn kơƀâo laih, kâo nao klep kơ Mi. Mi jing phŭn, kâo than. Hlơi pô nao klep kơ kâo, pơboh či lu, Mi sưng pha brơi. Rĭm čar pha brơi. Kâo ƀu huĭ Yuan kâo. Trung Quốc, Nhật, Thái Lan, Campuchia. Rai djru dram gơnam. Kâo huĭ kơ đe. Kâo ƀuh đe lĕ Trung Quốc tơ, anŭn tơ rai djru ta ană Jrai ƀe ta ƀun rin ƀă. Ƀing ta huĭ tơ. Huĭ hơget kơ ñu. Ăp lĕ pha brơi, kơ ñu pơkrŏng lĕ Ơi Adai pha brơi. Bơ ta tui yŏng Mi jing hrup mă ta. Rĭm čar mă Mi soh Mi pơkra kơ ñu. Bơ Mi tŏng pơkra ană Jrai ƀe ƀun rin. Lĕ gah, hơkơ Yuan wơ̆t mơ̆ng lĕ. Gah lăng. Jing thâo kâo. Anăm huĭ kơ ñu tơ̆ng gah. Ñu huĭ kâo, kâo dŏ pơ anai. Ƀuh kâo laĭ ñu kâo anai ala. Pô kâo ñu pơ anai. Ƀuh dŏ gơ̆p ta anai gơmơi răng laĭ. Ê, mơi yên kâo ih kiăng kâo ôn. Ê, kâo ñu pơ anai. Ñu prah ta čuet čuet buă biă. Prah kâo anai. Kâo ñu pơ dih ñu. Gah jih anai iâu laĭ Ơi Adai Yuan. Kâo iâu laĭ Ơi Adai Mi. Kâo huĭ kơ ñu. Tơl kâo laĭ, kâo wơ̆t tŏ gai. Kâo ƀu ngă kơ kâo hăng gai kâo tŏ mơ̆n. Dŏ hăng gai hăng gam tŏ mơ̆n. Kâo čŭt lă lă mă ih ñu mơ̆ng anai. Ñu prah kâo. Kâo mă mă kâo ñu anŭn. Grơ̆ măng ñu mŭt lă măng. Tơl kâo ñu măng ñu pơ Mi. Kâo ñu pơ anai, kâo mă mă kâo ñu kâo čŭt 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 gai wơ̆t đai ñu. Ñu thâo ih mơ̆n. Anŭn. Ñu ƀu djai ôh. Anăm ƀlŏr tơ̆ng ta. Dôm wơ̆t. Kâo khăp abih bang kơ ană Jrai ƀe. Kâo pơsăn drơi jăn kâo. Hrup kâo čă tui Khua Yang Yêsu. Ơi Adai hrup jing ană mơnuih ta. Hlơi pơsăn drơi jăn ñu. Yêsu jing pơsăn drơi jăn ñu. Djai yua kơ tơlơi soh kâo hrup čô ta. Ră anai kơ kai anŭn. Kâo khăp kơ ƀing gih. Kâo pơsăn drơi jăn kâo. Ƀing gih thâo kâo. Kâo pơsăn drơi jăn kâo. Anai abih dŏ anŭn, kâo pơhiăp tơdah ƀing gih ƀu ngă. Đa dơ̆ng nă, đa dơ̆ng nao. Nao dŏ pơ Ấn Độ, Thái Lan tŏ, Trung Quốc tŏ, Nhật, Thái Lan, wơ̆t Campuchia tŏ. Abih bang gơyut kâo, dơi yŏng ƀing ta, wơ̆t Mi jing mă ta. Hrŏm abih bang rĭm čar dŏ pơ Mi soh. Tơl yơh, Jrai. Kâo laĭ kơ ƀing ta ƀu ngă, phao ta anai, anăm ƀlŏr tơ̆ng ta laĭ phao ta ngă ngă lĕ, giăm wơ̆t, giăm wơ̆t. Kâo laĭ djơ̆ rơngiă djơ̆ kơ đĭ wơ̆t klai. Djơ̆ thâo. Bơni Ơi Adai, kâo săng pơhrăm kơ ƀing gih. Kâo ră brơi kơ ƀing gih, lah hră. Ƀing pơtô pơ anai ƀuh laĭ ñu, Jrai ta pơtô pơ anai, mơnơ̆ng djai tong djai, tol, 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 ñu anŭn ăt čăk mơ̆n bu, bu, bu. Rơyơ̆, rơyơ̆, tŏ ƀơ̆ng ƀĕ hlăp blang. Ƀu thâo ôh lŏn kŏ lŏn kô. Pơtô hơnơ̆ng hlơi rơngiă. Rơngiă tong djai ñu ăt tŏ. Ƀu thâo ôh kŏ kô kơ jung lăp anai. Hră anai phao. Blah rơgơi hơdip. Ƀu djai ôh. Anai djai, tơlơi đaŏ djai. Ƀơi yơh kâo laĭ djai đih čar, đih čar lĕ kâo laĭ ñu ngă tơlơi đih čar djai. Djai soh sel yua Ơi Adai mơ̆n, mơ̆ng mơnuih lŏn. Adam. Ta khŏm djai pơala kơ mơnuih lŏn. Ană mơnuih ta khŏm djai, soh Mi rơgơi ăt djai. Djai ƀai ta. Ta ngă kơ ƀing đa đa, đa dŏp lăng tơlơi djai. Ăt djai. Kâo ƀu huĭ ăt. Kâo ƀu huĭ tơlơi djai. Yua Ơi Adai ngă ta tơngan. Ta ngă. Yua hrơi lăm. Ƀôdah lăm guah thŭn blan. Ta ƀu thâo. Kâo bơni Ơi Adai čang ƀing ta hmư̆ rơđai mơ̆ng anai pơ anăp. Wơ̆t lĕ hơdơr tơlơi khăp. Pap anai rai tơjuă. Mŭt lĕ anăm ôh lĭ lung blung ia Yuan gah đuaĭ anai. Đuaĭ kâo, kâo ră klâo wơ̆t klâo wơ̆t đuaĭ rong dih yŭ ƀlŏr ta. Dơ̆ng ta kâo ta rao rơčă mă mă juh blah. Ih ƀuh lăng dlông čar hơblah đuaĭ. Anai ôh pap anai rai tơjuă. Tơlơi lŏn čar ƀu djơ̆ ƀu hmâo ôh, hlâo ta tui. Mi sĭ pơkra, đe ta lĕ pơkra, Mi pơkra, Yêsu jing Mi. Pơtao. Ñu pơkra ta. Hlâo tâo ñu koh kiet, ñu dŏ rĭm čar. Mi dŏ soh rĭm čar. Nŏng anai ñu. Čar Trung Quốc tŏ, Nhật, Thái Lan, Campuchia tŏ, ăt Mi soh. Pơ Việt Nam anai, ăt Mi. Tơdơi ñu tăng pơkra, ta tâo jing kơ. Ñu sĭ dơ̆ng đĭ, hrup arăng thành lập, tổng thống Thiệu kơ. Či ƀuh tổng thống Thiệu arăng thành lập ñu, či ƀu thâo ôh či čơđai. Kâo thâo tăng ruai ƀing ih gleh kơ đĕ sa. Kâo ƀuh lĕ, ƀing ƀă. Arăng thành lập, tai ti arăng thành lập lĕ Việt Đông Quân. Mơ̆ng Mi phôi hlâo lĕ, arăng thành lập Việt Đông Quân, thành lập lĕ Cộng hòa. Yua kơ arăng thành lập, či ƀu thâo. Kâo lĕ ruai lĕ, ruai ƀai ñu gleh. Tăm ni Ơi Adai ƀing ta mĭn, dŏ anŭn, năng ai ñu ruai la. Kâo kơ adoh tui dŏ dua ƀai adoh anŭn kơ tôm ƀai. Kơmpŏ kơ ih tơ̆ng ta ơi lĕ či ƀu ngŏ pơhiăp kâo. Lui kâo mĭn kâo mơak. Kâo git pơhiăp kơ ta. Kâo git tŏng đĭ kơ ih ta. Lĕ lĕ tơ̆ng rai, kâo rai. Lĕ git lui kâo dŏng ñu. Kâo ta ha, Việt Nam ta.